Maitei horyvéva opavavépe, hembikuaajára Sabina Antonia Avelar Cabrera, Ateneo motenondehára táva Arroyo y Estero-pe, mburuvichakuéra távapegua, che aikuaa ko'ápe oĩha hína mbo'ehára Felipe Neri Miranda, ha'e amandajehára concejal municipal, ha ápe oĩ ñanendive karai oñangarekóva tekombo'e rehe Cordillera tuichakue javeve ha'éva mbo'ehára Cristian Núñez, Ministerio de Educación y Ciencia rérape oĩ mbo'ehára Aníbal, omyengoviáva hína avei kuñakarai sãmbyhyhára. Ápe Maína ha Paíno pejeporavo va'ekue, peẽ pepytu'úma ha ápe imandu'a penderehe temimbo'ekuéra omohu'ãramóva iñemoarandu. Chupekuéra, mbo'ekuaahára, avei pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy, curso básico. Ápe chemoirũva ko árape oĩ hína mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'éva pytyvõhára, mbo'ehára Porfiria Urrego Invernizzi, ha'éva avei sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Ame'ẽse che maitei avei ko'ápe jaguereko hína Guarani ñe'ẽ ruvicha guasu ha'éva mbo'ehára tembikuaajára Carlos Ferreira, presidente de la Academia de Lengua Guarani, oĩ hembireko Raquel ou itajýra mokõivéva hérava guaraníva hikuái, Verapy ha Ara. Oĩ porã árantema ha'éta ja. Ha oĩ ape mbo'ehára Miriam, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo táva Itápe, mbo'ehára Rubén Ovelar, omotenondéva Ateneo rembiapo Primero de Marzo-pe. Oĩ hína mbo'ehára Felipe omoakãva avei hína Regional Tovatĩ ha opavavetévape. Ha peteĩ pepirũ poravopyre ko ka'arúpe oúva ha Ymaitégui romba'apóva oñondivéngo mbo'ehára Paulino Gómez Vera, chupe g̃uarã peteĩ jepopetemi ou ko árape ñanemoirũ ha ha'e ndoúi ha'eño hína, ha'e ogueru mokõive hogaygua ha'éva hína Juan Antonio, ñemoĩmína Juan Antonio ha José Benigno, upépe Gómez Vera memete hína. Ha aikuaa oĩha hína ko'ápe karai Luis omotenondéva cooperativa Manduvirã, ha'e omenda avei mbo'ehára Marta, ha'éva hína Marta Gómez avei hesekueragua. Chemandu'a hesekuéra, ha'ekuéra Arroyo Esterogua, ñakãrapu'ã ko'ápe ha osẽ ko ñane retã tuichakue jave omba'apo hikuái. Opavavetépe peteĩ maitei horyvéva. Che amomba'eguasuse amaña oje'i ko'ápe pehasávo, peẽ pemohu'ãva ha pende retave kuña. Ha pehendu angete ojehecharamo ko ary kóvape umi kuña omopu'ã va'ekue ñane retãme. Ha ko'ápe jahecha kuña omopu'ãha gueteri ko ñane retã, oúvo oñemoarandu ha oikóvo ichuguikuéra ko árape mbo'ekuaahára ñane ñe'ẽ guaraníme. Peteĩ jepopete kuñanguérape g̃uarã ndaha'éi vyrorei. Chénte amombe'umiéta peẽme ikatu hag̃uáicha ñañandu pypukuve. Heta jeko péicha ja'énte residenta ha ñahendu ha opáma ñanderesaréma ko'ẽrõ g̃uarã. Chénte aipota sapy'aitemi penemandu'a. Che heta henda rupi aiko oje'i ha'ékuri táva Emboscada-pe, upépe oiko avei peteĩ mbo'esyry ñemohu'ã koichagua. Ha pépe chemandu'a ha oñepyrũtarõ guare pe ñorairõ guasu 1864-pe. Oiko peteĩ aty ñemihápe ojapo va'ekue brasileño, argentino ha uruguayo upéramo. Ha he'i va'ekue jaháta pya'e porã ha ñamboguéta Paraguay, en una semana, 15 días, en un mes ha opa la guerra. Ha mba'épa ojehu va'ekue? Ha ñande voi ko ñane retãme sa'i jaikuaa péva pe mba'égui. Ou peteĩ ary, un año, Ndaha'éi peteĩ jasy un mes, mokõi ary, mbohapy, irundy, oho heseve. 1870 mboyvemi ko yvóra ja'éva España ñe'ẽme mundo oikuaapáma ko'ápe haimetete ojejukapa ojejukapotaitemaha opavavetéva oikóva ko ñane retãme. Ha umi ou va'ekue ndaha'éi ou va'ekue vyroreirã, ou va'ekue ñandejukapa hag̃ua. Hetápe aporandu ha he'i chéve hikuái peteĩ ñorairõ taha'e ha'éva nde rejukáramo umi oĩva nde rovái 5%, 10% tuicha mba'éma. Rejukáramo 20, 25% peteĩ sarambi, reg̃uahẽramo pe mbytépe, péa ndaijojahái, mba'e nde vaivéva péagui ndaipóri. Aipotánte peikuaa ko'ápe ojejuka hague 90% del Paraguay, 10% hemby. Ha pe seis áño poteĩ arýpe oĩva guive umi tetã ko yvy ape ári, ohupi iñe'ẽ ha he'i pepevéntema, Anivéna pejuka pende rapicha pepegua. Ha oĩ peteĩ tetã che akóinte chemandu'a upévare aikoha rupi, oĩ mbo'ehao ogueraháva héra, tape ogueraháva héra, upéva héra Colombia. Ha Colombia ñande ñamanombapotaitévo ojapo peteĩ ñe'ẽmondo ñande paraguayokuéra sa'imíma ñaiméva ko'ápe ha he'i ñandéve peẽ pehejaséramo pene retã ha pejuséramo Colombia-pe, pejukuaa ha Colombia-pe peẽ paraguayo jeýta. Pe ág̃a oimeraẽva ndojapói ha Colombia ojapo upéva ñanderehe. Opa pe ñorairõ el 1 de marzo de 1870. El 8 de marzo pe hérava Ejército de Ocupación onohẽ peteĩ kuatia ombotovehápe heta mba'e ha umi apytépe he'i pe kuatiápe prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas del Paraguay. Pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve niko Mitre he'íma voi jajukaséramo Paraguáipe jajuka raẽ pe guarani. Ha umi oñorairõva piko paraguayo oñorairõ va'ekue ome'ẽ va'ekue hekove, umíva piko oñe'ẽ va'ekue inglés-pe, oñe'ẽpa va'ekue francés-pe hikuái, oñe'ẽ piko ruso-pe, oñe'ẽ piko chino-pe umíva, castellano-pe pe oñe'ẽ. Nahániri, umi ojejukapaite va'ekue ko'ápe, mitãmimi umi apytépe. Apete namombyrýi, mbo'ehára Rubén Ovelar oikuaa ohasa pérupi, ha Costa Ñu. Mitãmimi ojejuka va'ekue pépe ndosapukáikuri inglés-pe, ndojeruréi pytyvõ francés-pe, umi oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha umi kuña oñorairõ va'ekue ko'ápe Pirivevýipe, umía rehe imandu'a Francisco el Papa ha he'i la más gloriosa de América. Ha'e oikuaa porãve ñandehegui pe ñane retã rembiasakue. Ápe ñaimérã mbo'ehára, ñamombe'u'arã umi mba'e temimbo'ekuérape jaikuaa hag̃ua moõguipa jaju. Che nda'éi peẽme ko'ẽrõ jaha jey hag̃ua ñañorairõ brasileño, argentino ha uruguayo-ndi, nda'éi pe'arã. Che ndaipotái jaikuaa moõguipa jaju. Ha ikusuguepávo ko ñane retã, 10% hembýva hetave kuña. Ha umía ñande sy, ápe che ahecha heta kuñakarai hi'aremivéma. Mboy imemby hikuái? Cinco, diez, quince, veinte, veinticinco. Ha umi kuña omoñemoña jey ko ñane retã. Pirivevýipe omanombávama umi kuimba'ekuéra, umi kuña osẽ oje'e oĩ hague sa cien mujeres kuña ha osẽ oñorairõ brasileñokuérandi. Umi brasileño oporojuka va'ekue ko'ápe, ndaha'éi ojapínteva ha ojukáva ñande rapichakuérape, oñakã'o umívape, oñakã'o kuñáme, oñakã'o mitãmimíme. Umíva ñande ndajaikuaái, noñemombe'úi ha hi'ã voi nañamombe'úi. Mba'éichapa jahayhúta ñane retã ndajaikuaáiramo ñande rapo, ndajaikuaáiramo moõguipa jaju? Ñandéko jaju upégui. Umi kuimba'e ipy'aguasúva, umi kuña ipy'aguasúva, ndaha'éi reípe oje'éva upépe kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña paraguái. Paulino sy, peteĩ kuña omoñemoña va'ekue chupekuéra itúvandi, ha jepémo ha'ekuéra oguereko mokõivévape, oĩ heta ko'ápe okakuaa va'ekue isy año omongakuaágui chupe. Heta oĩ umi rehegua ñane retãme, ha heta jey ñande ñamboykese kuñáme, ha péva ndikatúi jajapo. jahechakuaa va'erã, ñamomba'eguasu va'erã. Ha upévare che avy'a ko ka'arúpe. Ha avy'a ko'ápe mbo'ehára Sabina Ovelar, 32 años de sacrificio. Naikane'õi ko Sabina Ovelar. Ipyapy ko mbo'ehára. Ohova'atã ko Sabina Ovelar. Ipy'aguasu ko Sabina Ovelar. Ha ha'e ojapóva che ndajuhúi péicha ojapóta péicha péichante. Mboy tapichápe ohekombo'e. Mboy tape omoñepyrũ heta. Ha ha'e pépe ndoguapýi hína. Ndaiviruhetái, umi ára ndahóga porãi, ág̃a pe ha'e ojapo va'ekue tuichaiterei mba'e. Upévare che ahenóita ko'ág̃a, ahenóita ko'ág̃a omohu'ã hag̃ua ko che ñe'ẽ, ha'e he'i porãvétagui, ahenóita Paulino Gómez-pe. Ñembojamína Paulino, ha eremi Sabina Ovelar-pe, nde reikuaaháicha ko'ápe kuñanguéra oĩva guive ha nemandu'ávo nde sýre ha emomba'eguasúvo la residenta, eremína ñandéve peteĩ ñe'ẽpoty ikatúta og̃uahẽ pe ñane korasõkuápe ñamboapu'a hag̃ua ko ñande aty ko ka'arupegua. Aguyjevete peẽme che rendu hague rehe ha ápe ahejáta peẽme peteĩ kuimba'e añetete ha'éva Paulino Gómez. Che maitei rory peẽme g̃uarã. Mba'éichapa pende ka'aru? Mba'éiko ndavy'amo'ãi ko ka'arúpe aime che táva che vállepe, Arroyo Río Estero ndaha'éi oimeháichagua táva, Arroyo Río Estero ñande táva, ñande jaikoha ñane reñói hague. Ha mba'e ndavy'amo'ãi ache reta kuña katupyry ko árape ojepytasóva ko'ápe arandu rapykuéri. Arandu rapykuéri ikatu hag̃uáicha ko'ẽvére oho yvatee ñane retã Paraguái. Katu hag̃uáicha ko'ẽvére okakuaave oho va'ekue ñande ykére, nda'e ñande rapykuépe ni ñane renonderã. Ojoykére ja'eha ojopógui ikatu hag̃uáicha ñamopu'ã ñane retã Paraguái ñande jaipotáva jahekáva are guivéma. Pe Paraguái rape ikare'ỹva ha kuña Paraguái he'i ko Sabina ojerure che ha'e hag̃ua. Amombe'úta peẽme. Chéko che michĩme aporandu che sýpe mba'éicha rupípa jaguereko ñane puru'ã. Ha che sy he'i che, Eju che memby tamombe'u ndéve mba'éicha rupípa jaguereko ñane puru'ã. Ñane michĩetépe ñande sy ryépe ndajaguerekói gueteri ahy'o, ha upéicha rupi jakaru ñande rye rupi. Upéi jaguereko peteĩ jasy kumanda ra'ỹichami ñane michĩ, ha jakakuaa jahávo. Ha upéi oñeheñói Hoky ohóva pe kangue, jyva ha tetyma, ha jakakuaa jahávo, ha japyvoi hatãngue, ha ñande sy oñandu pe mborayhu orekóva, mba'éichapa pe ipehẽnguépe hyepýpe oku'e opyvoi, ha isaraki, ha he'i chupe, Che memby, che membymi, che memby jukete, rohechasetéma ningo, aipotatéma ningo resẽ okápe ikatu hag̃uáicha roikuaa. Ha péicha okakuaa ohóvo pe sy mborayhu. Ha okakuaa ohóvo, ha upéi jahupytyma porundy jasy, ha ñande sy ryépe nañandejavéima. Ha ñandejavéivo ñande sy ryépe, ha ndajakaruvéi ñande rye rupi. Mba'e oiko? Ñasẽ okápe jahecha hag̃ua yvypýre ñande jerére oikóva. Ha'e che sýpe, ha ñasẽvo okápe upéicha hag̃ua ndajakaruvéi ñande rye rupi. Mba'upe jaguerekove ñane puru'ã ha chupe. Ha'e che ndajaguerekovéima che memby. Pohãnohára oipytĩ, upe oñepytĩtu'u ha okuera vove oheja ñande ryépe peteĩ pyko'ẽ'i hérava ñane puru'ã. Ha upéva ohechuka va'erã pe sy mborayhu ñane michĩete guive, pe jatyrotorea jepi voi pe hyepýpe, ome'ẽaka ñandéve ha ñande che memby, che membymi rohechasetéma niko, aipotaitéma niko reju. Ha péicha ñane reñói ha ñasẽ yvy apére, ha péicha jakakuaa jahávo ñane sy mborayhu rupive. Ohechuka ñande tape potĩ ñande rovasa ha ovasa rupive, hetaitei mba'e porã ojerure oha'arõ ñandéve g̃uarã. Ha ovy'a imembykuéra ohecháramo osẽ porã, imembykuéra iñarandu, mba'apohára katupyry, ha oikóramo chugui tapicha añetehápe ikatupyry ijupe g̃uarã, hógape g̃uarã, ñane retã Paraguáipe g̃uarã. Upéva ha'e pe sy. He'i haguéicha Papa Francisco ñanemandu'a jevýkuri ha'e he'íva peteĩ paraguaya te'i oikóva ko ñangareko hese. Ha upévare ha'e oikuaa ñane retã rembiasa, ha upévare ha'e omombe'u chupe, ha upévare ha'e he'i la paraguaya, la mujer paraguaya es la más gloriosa de las mujeres. Realmente la más gloriosa, porque las múltiples adversidades no le sirvió para asustarla. la múltiple no lo acobardó jamás, sino que le sirvió de estímulo para seguir luchando por un futuro, por un mañana mejor, para ella, para su hijo y para todos los paraguayos. Opavave paraguayo ñaime ñane retã Paraguáipe, ndaiporichenove ojokua, jaipykúi ape tape, ñande jareko ñande sy, ñande ykére, ñande rogaygua, opavave ñande rayhúva, ha ohayhu añetéva ñane avañe'ẽ, jaguerekóva ñane angapýpe, ñane korasõme, ñane ku'apýri, jaypavame opavave hendápe, opoñy hag̃ua ñande rete ha ñande ruguýre, pe mborayhu ñande jaheka ñane retã Paraguáipe. Ha mbotykuévo amombe'use peẽme, gracias, gracias, péape oicha para las mujeres, para las madres, ha mbotykuévo amombe'use peẽme como arroyense, este, pépe che pe así con amombyryete ore oikuaa Juan Antonio José Benigno, péa oikuaa mitã'i akãhatã peẽichaguánte okakuaa péicha mitãnga. No somos diferentes, todos somos iguales, somos arroyenses de corazón. Entonces che mandu'a la roju a la Ikuáiri, San Francisco, sekaite vove rogueraha la apenas ipói la upe ojegueraha tambor'ípe, carro-pe, oñemosarambi la yko, oñemyasãi la yko. Ha péma che mandu'a upévare ajapo ko ñe'ẽpoty akuetévo. Ha he'i, Opupu ysatĩ, ykuágui osẽ iñasãi kangymi, piro'y osyry, jaha che ryvy jagueru ypyahu, tahenyhẽ kambuchi aña ja'e. Néina che sy eraha pe ao, ejohéi ipotĩ ne aroma ykua, anivéma pe ru'y nakã ári, aiméma nde ykére che sy revymi. Nde reijohéivo che aipokáne upéi tamyasãi tojope kuarahy. Aguyje peẽme g̃uarã.